Аша ладугӀу Маршонан подкасте. ГӀалгӀайчуьра бахархой байина Вайлдберрисан офисехь. Ахмат спецназан командир Алаудинов юха девнан юкъахь нисвелла. Азербайджанан бахархой бертаза тӀаме хьийсабо Нохчийчуьра. Цунах а, и доцчух а хезар ду шуна Маршо радион 61-чу подкастехь. И дӀахьош ву со, Эрсно Казбек. Маршалла ду шуьга. Москвахь Оьрсийчуьра уггар йоккхачу Вайлдберрис интернет-туьканан офисехь герш дечу заманчохь вийна ГӀалгӀайчуьра ши вахархо. Хадархой хилла уьш: спортхо Эльмурзаев Исламбек, Нохчийчуьра Росгвардин урхаллера Ахмат цхьаъ декъехь гӀуллакх деш хилла полисхо Алмазов Адам. Дов даьлла хилла гезгмашин беттан 18-чу дийнахь делкъал тӀаьхьа коьртачу шахьарна юккъехь, Кремлна масех бӀе метр генахь. Зорбане яьккхинчу видеошка хьаьжча, уггаре хьалха ницкъ бинарш бу Бакальчук Владиславан нах. Оьрсийчохь уггаре йоккха хьал долчу зудчун, Вайлдберрис компанина кхоьллинчу Бакальчук Татьянин цӀийнда ву иза. Офисан кор дохийна цу чу бевллера уьш. Цу чохь хиллера полисхойн белхалой, дов доладелира, дукха хан ялале дечу герзаш хезира. Шена а, шен нахана а кӀело яр ду иза, аьлла хиллачух лаьцна Бакальчук Владислава. Цо чӀагӀдо, ша Вайлдберрисан офисе бизнесах лаьцна дийцарш дан веанера, ткъа уггаре хьалха герз детта волийра маркетплейсан хадархоша бохуш. Зорбанан гӀирсаша дийцарехь, дов далар бахьана долуш зенаш хилла мел кӀезиг кхаанна бизнесхочуьнца хиллачу спортхошна, гӀалгӀашна Местоев Абубакарна, Кодзоев Рашидна, ткъа иштта нохчочунна Чичаев Ӏумарна. Уьш боцуш Бакальчукца цхьаьна хилла Нохчийчохь прокурор лаьттина Эльмурзаев Анас. ХӀинца ша бизнесхочун адвокат ву, боху цо. Агенталлан зорбанан гӀирсан журналисташа дийцарехь, Эльмурзаевс оцу девнехь дакъалацаро тоьшалла до Вайлдберрисан офисан штурме гӀортарца Кадыров Рамзан воьзна хиларх. Дуьхьал дахьа цунна тоьшаллаш дац. Ша Нохчийчоьнан куьйгалхочо комментари йина яц махкара бахархой юкъахь а болуш Москвахь герзаш деттарх лаьцна хӀара подкастан эпизод дӀаязъеш. Амма Вайлдберрисехь конфликт хиларх дийца даьккхира товбеца баттахь Кадыровна, Бакальчукна цхьаьнакхетар хиллачул тӀаьхьа. Цул тӀаьхьа Нохчийчоьнан куьйгалхочо компанин чоьхьа хуьлуш долчух эхь доцу рейдерийн дӀалацар ду элира. Цо чӀагӀо йира, гӀуллакхна йист ялалц Бакальчук Владиславан интерес ша Ӏалашйийр ю аьлла. И гӀуллакх къасто жоьпалла тӀеделира Кадыровс Нохчийчоьнан цӀарах Пачхьалкхан Думехь депутат волчу Делимханов Адамна. Гезгмашин беттан 18-чу дийнахь иттаннашкахь бевзаш боцу нах чубаьхкира Вайлдберрис компанин цхьана офис чу, Динамо метро станцин гергахь. Цара неӀ йохийна ницкъ бинера боху хадархочунна. ТӀечӀагӀбарш хаамашца, тӀелатар динарш бу Нохчийчуьра схьабевлла бахархой. Москван юккъехь герз деттарца доьзна Оьрсийчоьнан талламан комитето бехк-зуламан гӀуллакх долийна, стаг вер, адам ден гӀортар, бакъо йоцуш герз лелор, ницкъаллин структурийн белхахочун дахарна тӀекховдар аьллачу артиклашкахула. Хеттарш дан кхайкхинера Бакальчук Владислав. Ша бизнесхочо герз диттина дукха хан ялале дӀахьедира, Вайлдберрис компанин керла куьйгалла доьзна ду, цо ма-аллара, ГӀалгӀайчуьра вахархочо цхьана политико латтош йолчу террорхойн тобанца. Лакхара пачхьалкхан даржехь ву боху иза. Бакальчук билгал йолу цӀе ца яьккхина, амма хетарехь, вуьйцург ву Пачхьалкхан Думан депутат Барахоев Бекхан. Хьалхо хаамийн гӀирсаша маркетплейсан бизнес юха а екъа интерес кхаьчнех ву аьлла вийцира иза. Оцу даржехь яьккхира Дагестанерчу миллиардеран, сенаторан Керимов Сулейманан цӀе. Оцу юкъанна Кадыровна Ахмат спецназан командир Алаудинов Апти юха а вийца ваьккхина, Телеграмехь дечу дӀахьедаршна тӀехула. Курскан кӀоштарчу хьолах лаьцна тӀеман министрийн агӀор дуьйцушехь, ша цхьаъ бен воцург хилла дӀахӀоьттина иза. Гезгмашин беттан 15-чохь шоьтан дийнахь цо кхайкхам бира Оьрсийчоьнан эскаран декъехь тӀом бинчу, шайн лаамехь Украинан эскархошна карабаханчу Нохчийчоьнан бахархошка. Шаьш дайийта хӀуъа дай аьлла. Цитата ю иза. Иналза дийцира йийсархой хийцарх доьзна Киевера цхьана наха Соьлжа-ГӀала телефонаш еттарх лаьцна. Нохчаша шега орца доьху бохура цо, шаьш кӀелхьардаха бохуш. Цул тӀаьхьа Алаудиновс дӀахьедира, тӀом бина хала чевнаш бахьана долуш йийсаре баханчу нахана бен ша гӀо деш вац аьлла. Дуьхьало ца еш карабаханарш баха хьакъ бац элира Оьрсийчоьнан тӀеман ницкъийн, тӀеман политикан коьртачу урхаллин куьйгалхочун гӀовсо. Украинхой, шайна битиш уьш. Тхуна оьшуш нах бац уьш 100 шарахь, кхин а шина шарахь. Ас церан карара воккхур ву, хуьйцур ву муьлха нохчо, амма шаьш карабахана нах тергал бийр бац. Суна и нах боцуш бу. Гезгмашин беттан 16-чу дийнахь Алаудинов Аптис керла видео дӀаязйира. Къаьсттина цо баркалла элира Курскан кӀоштан губернатор хиллачу Старовойт Романна регионехь шайн чӀагӀонаш кхин а тӀекъовларна. Стигалкъекъа баттахь дуьйна Оьрсийчоьнан транспортан министран даржехь ву Старовойт. Цуьнан цхьаьна хууш ду, марсхьокху беттан 6-чу дийнахь Курскан кӀоштахь дӀадоладеллачу тӀелатаран хьалхарчу дийнахь Украинан эскаро дуьхьалонаш эшийна хилар. Бутт сов хан яьлла хӀетахь дуьйна Ахмат спецназан командиран репутацина масийттаза тогӀар дира. Иштта цо ша бахьана делла. Цунах лаьцна кхидӀа а еша тхан сайтехь йолчу материалашкахь. Кху кӀирнах гӀараделира Къилбаседа Кавказца, Оьрсийчоьнан къилбаца а доьзна дуьненан юкъарчу шина девнах лаьцна. Цкъа делахь, гезгмашин беттан 16-чохь информаци гучуелира, Азербайджанан бахархой Нохчийчохь дӀа а лаьцна, ницкъала Украинера тӀаме хьийсош бу аьлла. Цуьнца доьзна Бакуза хьене елира Оьрсийчоьнан арахьарчу гӀуллакхийн министраллица. Хаам бира Азерипресс агенталло дипломатийн хьашт тӀе а тевжаш. Верриг хаамийн гӀирсаша дийцарехь, лаххара а пхи азербайджанхо ву кадыровхоша бала хьегийтинарг. Миграцин проблемаш бахьана долуш лаьцна уьш. Шинга бертаза куьг яздайтинера Оьрсийчоьнан тӀеман министраллин декъехь йолчу Север Ахмат полкаца контракташ ян. Кхин а кхоъ карарчу хенахь набахтехь ву. Я Соьлжа-ГӀалахь, я Москвахь официалехь комментари ца йина цу информацина. Хьалхо масийттаза дийцира, Нохчийчуьра божарий Украинерчу тӀаме нуьцкъала хьийзош бу бохуш. Амма хетарехь буьйцуш бара оцу махкахь бехаш берш. Гезгмашин беттан 18-чу дийнахь Эрмалойчоьнан талламан комитето дийцира, махкахь Ӏедал дӀалаца кечам барх талуш хиларх лаьцна. Урхалло бинчу хаамца цӀераш ца яхча бехке бечара Эрмалойчоьнан, Ломар Карабахан бахархошна вербовка еш хиллера Ростове тӀеман Ӏамошка хьийсо. Оьрсийчоьнан векалша комментари ца йира оцу информацина хӀара подкаст дӀаяздечу хенахь. Ростов-гӀалара Къилбаседа кӀоштан тӀеман кхело бехке вина 64 шо долу Нохчийчоьнан вахархо Батакаев Ӏалавди. Цунна таӀзар дина Басаев Шемална а, Хаттабна а тобанашкахь дакъалацарна. Иштта 2000-чу шарахь Нохчийчохь Псковерчу десанташа тӀелатар дарна. Батакаевна 16 шо хан тоьхна шолгӀачу рожехь йолчу набахтехь даккха. Хьалхо Мемориало цунна тӀаьхьабовлар бух боцуш ду элира. ТӀеман эскархойн дахарна тӀеӀаткъам бар аьллачу артиклехула дина таӀзар, хаам бо пачхьалкхан хаамийн ТАСС агенталло Оьрсийчоьнан талламан комитетан пресс-гӀуллакхашна тӀе а тевжаш. Хьалхо Кавказ.Реалии сайто яздира, бехккъасторхоша дийцарехь, Батакаев Басаевн, Хаттабан тобанехь 1999-чу шарахь дӀакхетар. Ткъа тӀеман куьпахь цо Ӏарбойн мотт, герз лело Ӏамийна хилла аьлла. ЧӀагӀдо 2022-чу шарахь ша лаццалц цу тобанехь хилла ву иза бохуш. ХӀунда аьлча ша цу юкъара валарх лаьцна низамхоша хаам ца барна. Талламан хетарехь, 2000-чу шарахь чиллан баттахь Батакаевс дакъа лаьцна Нохчийчуьра Улус-Кертан эвлан кӀоштахь 76-чу Псковерчу гьаваан-десантан дивизин эскархошна тӀелатар дарехь. Цу тӀелатарехь 91 эскархочох 94 вийнера. Бакъонаш ларъяран Мемориалан центран хетарехь, Батакаев бехке озор бух боцуш ду. Мемориалан хаамашца, бехк кховдийна къайлахчу тешаша динчу тоьшаллина, кхечу суьрташца иза вовзарна тӀехула. Иштта кхин тоьшаллаш а ду боху гӀуллакхехь, амма хенал хьалха дӀадовзийта йиш яц. Мемориалца зӀене бевллачу Батакаевн гергарчара чӀагӀдо, и цкъа а тӀеман гӀуллакхашкахь дакъа лаьцна вац бохуш. Амма хӀетте а 2000-чу шарахь Веданахь цо амнисти ехнера. Леррина цу Ӏалашонца пулемёт карийнера, иза федералан Ӏедалша дӀаеллера цо. Батакаевна амнисти йира, тӀаьхьо цо белхаш бина, къаьсттина ФСБ-но персонал толлуш йолчу объекташкахь. ХӀинццалц схьа цуьнга цхьа а хаттар церан хилла дац. Курскан кӀоштахь йийсаре лаьтташ, нохчийн валар тӀехь юьртда хиллачу Зарматханов Мухьаммада дӀаяздина видео зорбане яьккхина украинерчу журналисто Доброносов Яна. Видео тӀехь цо дӀахьедо ша могӀархо хилар, марсхьокху беттан 14-чу дийнахь Суджан кӀоштан тӀом бан ша бертаза вахийтина хиларх. Сейчас в Чеченской Республике идёт такая диктация, что вот самому надо поехать и узнать. Курскан кӀоштахь Украинан тӀеман ницкъаша операци йолийначул тӀаьхьа Нохчийн-Юьртахь хилла куьйгалхо йийсаре лаьцна боху информаци гучуелира марсхьокху беттан 18-чу дийнахь. Иза вевзинера нохчийн оппозицин Нийсо телеграм-каналан жигархошна. Церан хаамашца, Зарахматовга и дарж кхаьчна хиллера Нохчийчоьнан куьйгалхочо тӀедилларца. Меттигерчу бахархоша латтийн дакъош схьадаха волавеллера иза. Цул тӀаьхьа балхара дӀа а ваьккхина, Украине тӀаме хьажийна хилла боху иза. Соьлжа-ГӀалахь валар тӀера юьртда хилларг йийсаре лацарх информацина комментари еш яц. Нохчийчоьнан куьйгалхочун Telegram-каналехь хьахийна а вац Зарахматов Мухьаммад. Цу тӀехь ас дерзадо. Аша ладуьйгӀира хӀора кӀирнах дӀахьочу Маршо радион 61-чу подкасте. Нагахь санна шаьш маьрша далахь, тхан балхана гӀо дан лаахь, йилла лайк, язъе комментарий. Тхоьга ладогӀарш алсам богӀур бу цо. Шуьца вара Эрсно Казбек. Марша Ӏойла.